Postimehe vaatajad, hea meel teid tervitada siit Pärnu rannastaadionilt kiriekraanil. Ei valeta, võimalus juba püsima jäämine või siis ülemineku mängudele viib koht ära kindlustada. Aga Selinski ei ole rumal, ta teab, millega Kalju tuleb. Aga Kalju ees nii Floraga võrreldes kui ka Levadiaga võrreldes. See on nende suur pluss, kui nüüd supootin. Ja tsenderdus ja tuleb tagumisest postist ja tuleb 1-0. 10. minutil ja Marko Brtan, kes on hakanud viimasel ajal väravaid lööma. Tõeline jokker Kalju rivistuses tänavusel hooajal. Tuli mees ei olnud alguses väga veenev, aga mida hooaeg edasi seda tähtsamaid väravaid on hakanud lööma ja lööb ka täna. Jättis eelmises voorus mitu. Ilmselt on rannastaadionil natukene kogemusi liikuvate asjade fikseerimisega. Augelt ja Land on sunnitud nüüd. Nii-öelda pannakse surve alla Kaspar Tilga ja Rasmus Ilves. Ja eks siin ole kindlasti ka oma selle olukorra ära ja Rimo Hunt ja kaks. Ai kui ilusti lahendab Rimo Hunt ja ei ole seal meistrile rohkem vaja. 2-0. Kalju on võtmas siit oma ja Pärnu on saamas kätte seda, mis oli tulemas. Rimo Hunt, kes mäletan, valatu oma tut, kes on küll platsil käinud mõlemad, aga mitte väga palju ja... Ja Pärnul on olnud noor koosseis, kui siit võinuks vahelist, siis Kalju ja Flora fännise vahelist. Kui siit Lilju ja Aaland päästab. Töö on selline, mida jah, võibolla alati ei näe ja kohe niimoodi ilmselgelt ei ole võimalik tähele panna, aga see töö on meeskonna jaoks oi kui oluline. Ja siit ja milline! Siit kolmas ja nüüd on vist Kalju jaoks, kui tund aega mängitud kõik. Ja kas oli see Andri Markovic, sellel meil suu on nii kõrvuni, et jah, mina sisse pandud. Aga nüüd Lilju läheb. Siit. Kas on tulemas abi sealt keskelt? Masakuga lööb, jah. Ja Hunt ei võinud selle siis lõpuks sementeeris. Aga Pärnul siit lubab rünnak nüüd. Ja Londak toob ära alt. Lõpetatakse pall veel karistus alasse, ei ole ka suluseisu seal. Ja Pärnul on head võimalused praegu. Tuleb kaugelt löök ja napilt mööda. Oma kolleegi Pärnust ja Kaljule siis selle palli lõpuks tagasi võidab ja nüüd on tee vasakult äärelt Elhile lahti. Keskelt on juba Hunt minemas ja seekord natukene atsakama sammuga kui ennist. Ja milli see lööb Elhi? Elhi võtab selle värava endale ja 4. Ei olegi midagi öelda. Kalju on teel oma selle tavapärase 6 poole jälle punktidel, aga ikkagi oleks Nõmme Kalju meister. Ja Aland nüüd võtab ära 5. Kui ma õigesti vaatan, kas päästaks see, et Kalju kaotab transile. Ei lase Aland. Ja 5 oli lähedal. Ja oli ka nüüd väga lähedal. Vahetusi on olnud, mõned neist on olnud koos. Ja mis siin ikka liita, Janovitsid ka selline sümpaatselt mõistlik tegevus. Kas tuleb Kalju 5? Ja siin on. Ei tõuse ka suluseisu lipp ja 5-0. Ja Lili on natukene löödult kõnniselt eemale, aga siis ja, läheb aga siiski Hunti ennitlema. Mis sa seal ikka nukrutsed nii väga, ma arvan, et Lili on läheb see. Ja nüüd arvan küll, et kui pall mängu läheb, siis nii ka on. Joonas Janovits vilistab selle kohtumise lõppenuks. Ärge teie kuskile kaduge veel. Mark võtab siit mõne sõnaga nähtu kokku, aga...